Direita, esquerda, roda, txii Shorty ta mora na cidade, el ben pa ghetto Yeah! É modi pessoal, mo ki nhor sta? N kumesa es vídeo na ritmo di drill, un proposta di Mark Delman ki ta traze-nu tema Pode Ben, un múzika produzidu pa Felino, sta muitu ben konsebidu y sta ta kai na gostu di públiku. Txeka un txerinhu dipôs bu ta panha-l na YouTube. Pânico, batida ta aumenta nha cardio Adrenalina na máximo Qualquer MC quiser com problema É só da fala e eu arido Di trubaiador modo gigolô Curti nha erva e eu mi um goat Ta rabenta qualquer um desse hip hop crioulo nigga. É poesia pessoal, nhos sabe, é sempre un hora sabe mi sta di kel otu ladu ta kunpanha, N ta agradese bastanti nhos prizensa li, kasi nhos poi gostu, nhos partisipa na kumentariu, inskreve si inda bu ka inskritu, bu sta na novidadi kriolu. Gosi N kre faze un pergunta, dja bu tivi asidenti rodoviariu? Algen di bu família dja tevi? Dexa na kumentáriu pa N sabe. Sertamenti bu pode ten algen na bu família ki dja pasa pa es situason. Es li foi relatu ki Rapaz Sen Juís traze na ses novu tema ki ta ben ku nómi Strada, ki ta konta tanbê ku tistimunhu di alguns personalidadi. Es múzika konta ku partisipason di Fatou Diakité. Nhos txeka un txerinhu. Un pé na silerador es pô-l travon na se vida E k'oji kuazi ta fitxa E obi sima e ta grita. Ei, fla-m kuzê ki bu ba faze la Fla-m kuzê ki mi N ta faze gósi. Talentu é novu tema di joven ki tinha trazidu tema sima So Love, Terra Madrasta. Si nomi é Miguel Semedo. É trazenu es tema ki també dja teni un videoclipe pa bu konfiri un txeru gosi. É talentu ki Deus da-m, pur isu N sta foka N ta kontinua ta luta, mi nada ka ta para-m. Gosi nu ta da un saltu ti Stadus Unidus di Amérika, undi ki nu ta traze nhos tema Niggas Is Back, múzika di Afro Mafia djuntu ku Rei Asa, Xuku Brutu. Videoclip des tema dja sta disponível y múzika sta ku bon vibe. Nhos txeka un txerinhu. Quando mano dan es instrumental Mão pequena boa tem que rebental Ele que é chinesa mata oriental Bum bum dentro capital Bum bum moda carnaval. Y gosi gon ta konvida nhos pa un viajen ti Portugal undi ta traze nhos Dino di Santiago, es artista ki sa ta pinta manta la pa Europa. Izatamenti. Y e ripiti u ki e tinha feitu na primeru edison di Prémius Play, un iventu ki ta premia múzikas purtugesas. Y Dino volta a ripiti, sima N fla, u ki e tinha feitu na primeru edison, ki kontise na 2019. Gosi, na 2021, e volta leba pa kaza prémiu di melhor artista maskulinu, prémiu di krítika y melhor álbum, ku álbum Kriola. Família, álbum do ano, este realmente foi um que eu desejei muito, porque foi um álbum dedicado ao Bruno Candé e ao Hernani e. Dino Santiago, parabéns, continua assim ta trilha na caminhos di sucesso. Pessoal, nu ta fica pa li Pa novidadi kriolu di oji, nu ta konta nun prósimu. Nhos sabe, é senpri un prazer mesmu sabe ma nhos sta ta kunpanha. Nhos mostra nhos prizensa na kumentáriu y nhos fala kuzê ki nhos kurti y kuzê ki nhos ta kurti pa nu traze. Nu ta konta nun prósimu. One love.